щхьэ фӏыуэ? Хъарзынэщ, уэ дауэ ущыт? Фӏыӏейщ, фӏыӏей. Илъэс дапщэ лъандэрэ фыкъакӏуэрэ мыбы мы гъэращ щӏэвдзар хьэмэрэ? Куэд щӏауэ фыкъакӏуэрэ? Нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Фӏыӏейщ. Уэ уи цӏэр сыт? Сэ си цӏэр Озермэс. Тӏэкӏу ину жыӏэт. Сэ си цӏэр Озермэс. Адыгэбзэкӏэ жыӏэ, уэ уи цӏэр? Сэ си цӏэр Джэримэсщ. Уэ? Сэ си цӏэр Муратщ. Фӏыӏей, уи унагъуэцӏэр? Унэцӏэ, унэцӏэ. Унэцӏэ, а, унэцӏэ, уи унэцӏэр сыт? Щхьэгъэпсо. Щхьэгъэпсо. Уэ, уи цӏэ, уи унэцӏэр? Миланэ. Унэцӏэри къыжеӏэ. Унэцӏэр? Къуэныкъуей. Къуэныкъуей. Нэхъ ину жыӏэт. Уэ? Сэ си цӏэр Артур, сэ си унэцӏэр Щхьэгъэпсощ. Уэ ин ухъум сыт узэрыхъунур? Милицэ, хьэмэ дохутыр, хьэмэрэ сыт узэрыхъунур? Сэ зы махуэ къызжепӏар жыӏэж, Уэзырмэс. Сыту узэрылэжьэну узэрыхуейр? Инженер сыхъунущ, жиӏауэ. Нтӏэ. Къэтэдж, Уэзырмэс. Уэ сыт ухъуну? Сэ программист сыхъуну. Сыт абы къикӏыр? Программист. Компьютерхэм пыщӏауэ. А, фӏыӏейщ, фӏыӏей. Уэ сыт ухъуну? Ин ухъум сыт ухъуну ухуей? Дохутыр, хьэмэ инженер, хьэмэрэ кхъухьлъатэ зепхуэу пилот. Ара? Нтӏэ, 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 Артур, жыӏэт. Как будет по-кабардински мультипликация? Сыт жиӏа? Сыт жыпӏа? Псысэ цӏыкӏухэр зэхилъхьэу, псысэхэр зэхилъхьэу итхыу. Нтӏэ, нтӏэ, уэ сыт ухъуну? Сэ инженер. Уэ сыт ухъуну? Егъэджакӏуэ. Афэрым, афэрым. Псо, псо. Сыт фагъащӏэр-тӏэ мыбы нэгъуэщӏ мыдейм фыщыджэгурэ хьэмэрэ зыгуэрхэр фигъащӏэрэ фи егъэджакӏуэхэр? Дегъащӏэ. Сыт фигъащӏэр, сыт нобэ фызытепсэлъыхьыр? Нобэ. Сэ къызжепӏэжар жыпӏэж хъунущ. Школым теухуауэ, еджапӏэм теухуауэ. Дуней псом нэхъ ин дыдэ школыр Индием щыӏэщ. Абы ар Лакнау къалэм Дэтщ. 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 Абы ар Абы? Абы Джангиш, Гандиш зыгъэщӏар. Езыгъэщӏа. Ар езыгъэщӏа. Джагдиш Гандиш. Абы щылажьэ егъэджакӏуэхэм сыт я къалэн нэхъыщхьэр? Упсэу, упсэу. Абы Кӏыхьу жиӏам. Тӏэкӏуи укӏытащ, Байзэт. Егъэджакӏуэхэм я Я еджакӏуэхэм. Я еджакӏуэхэм и Гъэсэныгъэшхуэ. Гъэсэныгъэшхуэ Гъэсэныгъэшхуэ халъхьэ. Псо. Тхьэм къилэжьа. Фӏэхъус гуапэ псоми фыдох. Дэ нобэ Адыгэ ITV драгъэблэгъащ. Адыгэ цӏыкӏу жыхуиӏэ сабий хэщӏапӏэм Дыкърагъэблэгъащ, цӏыкӏухэм депсэлъэнущ, цӏыкӏухэр я лэжьэкӏэхэр, я ӏуэхухэр къэтлъагъунущ. Иджыпсту мис а цӏыкӏу къомыр езыгъаджэ, езыгъэлэжь цӏыкӏухэм фӏыуэ къалъагъуу егъэджакӏуэ. Уи цӏэ, уи унэцӏэкӏэ зыкъыдыбгъэцӏыхуам? Си цӏэр Аминэщ, Тэтэрхэ сащыщщ. Сыт хуэдэ къуажэ е хэщӏапӏэ ущыпсэур? Сыкъыщалъхуари сыщыпсэури Къуэшыркъуей къуажэщ. Машалла, Къуэшыркъуейм нэгъуэщӏ цӏэи жаӏэрэ, Кенжэ жаӏэ. Кенжэ жаӏэ. И цӏэ дыдэр Къуэшыркъуей зэраӏэр. Нэхъыбэм зэрацӏыхур Кенжэщ, адыгэ пасэрей фӏэщыгъэцӏэкӏэ Къуэшыркъуейщ. Фӏыӏейщ. Нтӏэ, мы сабий хэщӏапӏэм сыт щӏауэ сыт хуэдиз хъуа узэрыщылажьэрэ? Сыщымыуэмэ, къызэӏуахри куэд дэмыкӏыу сыкъэуващ, абы лъандэрэ илъэсищ мэхъу. Гугъу сабийхэм уадэлэжьэну? Пцӏы хэмылъу жысӏэнщи, лэжьыгъэ тыншкъым, ауэ лэжьыгъэр фӏыуэ плъагъумэ, сабийхэр фӏыуэ плъагъумэ, лэжьыгъэри тынш пщохъу. Псалъэм папщӏэ, сабийхэм нэхъ фызэрегугъур мес нетӏэ сэ гу лъыстаси, Псалъэжьхэр ебгъащӏэу, гъащӏэм нэхъ дызыхуей, дызыхуэныкъуэ цӏыкӏухэр нэхъ зыхуей псалъэхэр ар псалъэжькӏэ, сурэткӏэ зыгуэру. Сыт нэхъапэ ивгъэщу фи лэжьыгъэхэм тӏэкӏу тепсэлъыхьам евгъэлъагъухэр? Бзэр фӏыуэ зрагъэщӏэн щхьэкӏэ, дауикӏ, гъэсэныгъэмрэ хабзэмрэ утепсэлъыхьын хуейщ, ар къэгъэнэӏуэн хуейщ. Псалъэжькӏэ. Зыдогъащӏэ, псалъэжьым къыщынэмыщӏауэ, ӏуэрыӏуатэм кууэ дызэрыхыхьэн иужь дитщ. Хъыбарыжьхэм, псалъэм папщӏэ, Къэзанокъуэ Жэбагъы къытхуигъэна ӏущыгъэ хъыбарыжьхэм дыщеджэ къытхухохуэ. Бзэр лъэщу зэрамыщӏэм зэкӏэ къыхэкӏкӏэ, нарт хъыбарыжь Сосрыкъуэ сымэ я гугъу щытщӏым дей нэхъ къызыгурыӏуэхэм тыншу къащтэ, нэхъ къызыгурымыӏуэхэм урысыбзэ гуэри къыхэдгъэхьурэ нэхъ тынш ящыдощӏ. Сэ сызэреплъымкӏэ, щӏэныгъэр кууэ зэбгъэщӏэн щхьэкӏэ, абы пщӏэ игъуэтыр нэсу къагурыбгъэӏуэн хуейщ. Джэгукӏэ хыдогъэхьэ. Джэгукӏэм нэхъ дрегъэхьэхыр. Псалъэ нэхъ тыншхэр къыдощтэ, псалъэхэр нэхъыбэу зэдгъэщӏа иужь ар джэгукӏэ гуэрым худогъакӏуэ. Дауи, мо дерс щащӏкӏэ, а дерсыр джэгун хуэдэу, джэгуалъэ хуэдэу къыщыхъуу сабийм фӏэфӏу къимыщтэн нэужь къегугъунущ е езэшынущ, е щхьэукъуэу хуежьэнущ, пэжа? Нтӏэ, зэрезэшу гъуэлъын щӏадзэ, абыи гу лъыдотэри, апхуэдэ къыхэмыхьэн щхьэкӏэ ди къарур псори хыдолъхьэ. Зэрыхъукӏэ. Нтӏэ, дыгугъэнщ, Тхьэм жиӏэм, мы ди цӏыкӏухэр мыбы къыщӏэкӏа нэужь модкӏэ здэкӏуэну школхэми сэ сщӏэрэ абы мы хэкумкӏэ бзэр щадж мащӏэм икӏи бзэр щагъэджри ахуэдэу я бзэр яӏурылъу ахуэдэу фыгугъэрэ хьэмэрэ сыт хуэдизу дэ делэжьми бзэр къоувыӏэ, дыкъыкӏэроху жыпӏэрэ, дауэ пщыхъурэ абы теухуауэ сыт жыпӏэн? Сыт щыгъуэми жызоӏэри, адыгэбзэр кӏуэдыжкъым икӏи кӏуэдыжынукъым. Тхьэм жиӏэм. Тхьэм жиӏэм. Зыщӏэ щыӏэщ. Нэхъапэу унагъуэращ дауикӏ къыщежьэри, а зыщӏэхэм нэхъ дащыгугъын, зымыщӏэхэр абыхэм ехъуэпсэну апхуэдэ гугъэ диӏэщ. Фӏейщ, фӏей, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, ей, си гуапэ фыпсэу. Сэ сыадыгэщ, си бзэр адыгэбзэщ. Сэ си цӏэр Джэримэсщ, си унэцӏэр Чэчщ. Си адэм и цӏэр Ахъмэтщ, си анэм и цӏэр Иринэщ. Сэ сиӏэщ къуэш, абы и цӏэр Уэзырмэсщ. Ар илъэсих мэхъу. Сэ илъэсий, ой, илъэсий сохъу. Сэ ещанэ классым сыщоджэ. Сэ нобэ Адыгэ цӏыкӏум сыкъэкӏуащ. Сэ Къэбэрдей-Балъкъэрым Къуэшыркъуей къуажэм сопсэу. Къуэшыркъуей къуажэращ псоми къазэрыгурыӏуэнкӏэ жыӏэт иджыри. Къуэшыркъуейр дауэду иджыри? Кенжэ. Уи псалъэжьхэм къеджэт иджы Ася зэхихаӏыми. Гупсыси псалъэ, зыплъыхьи тӏыс. Дэтхэнэра гупсысэр дыгъэлъагъуэу щӏыпӏэу? Мис, гупсыси псалъэ, зыплъыхьи тӏыс. Нэхъыжь и гъуэгу зэпыупщӏыркъым. Зейр. Нелли, уэ фӏыцӏэ уиӏэ, дыгъэгъуэлъыжу уейщи къащти иӏэ. Хужьыр хэт зиӏэр? Сэ, сэ, тӏэ уэ цӏыкӏум уиӏэ къащтэ, ага. Удзыфэр хэту пӏэрэ зыӏыгъыр? Удзыфэр, сэ жыӏэт уи шыпхъум, сэ къащтэ, ага. Соплъ, соплъ, соплъри, тхьэмбылыфэр хэт зыӏыгъыр тхьэмбылыфэр? Неллэ иӏыгъщи, дот. Ахьмэд, щӏыхур иӏэ, нтӏэ, уэ цӏыкӏум пӏыгъмэ, илъхьэ, иӏэ щӏыху цӏыкӏур иӏэ. Их надо спать. Нтӏэ, нтӏэ, жеин хуей, а илъхьэ. Это кровать. Нтӏэ, мис, нтӏэ, пӏэ цӏыкӏу жыӏэт, пӏэ цӏыкӏу. Это вот цӏыкӏу. Къажиӏэ. Кхъуэщыныфэ хэт зыӏыгъыр? Сэ. Уэ цӏыкӏум пӏыгъмэ. Ой. Наилэ, фӏыцӏэ пӏыгъ? Нтӏэ, пӏыгъщ фӏыцӏэ. Къащтэ. Иӏэ. Адыгэщ, си бзэр адыгэбзэщ, си унэцӏэр Къуэныкъуейщ, сэ си цӏэр Миланэ, сэ илъэсий сохъу, сэ етӏуанэ классым Налшыч къалэ Къэбэрдей-Балъкъэрым сыщоджэ. Си адэм и цӏэр Беслъэнщ, си анэм и цӏэр Заринэщ. Сэ нобэ Адыгэ цӏыкӏум сыкъэкӏуащ. Ущыпсэур сыт хуэдэ къалэми жыӏэжыт. Сэ сыщопсэу Къэбэрдей-Балъкъэрым Налшыч къалэ. Сыт хуэдэ уэрам? Горькэ уэрамым. Уэзырмэс, уэ зыкъэдгъэцӏыхун? Си бзэр адыгэбзэ, си цӏэр Уэзырмэс. Си анэм и цӏэр Иринэщ. Си анэм, ой, си адэм и цӏэр Ахъмэтщ. Сэ си унэцӏэр Чэтщ. Сэ Ущыпсэур дэнэт? Сэ сыщопсэу. Къуэшыркъуей къуажэ. Нобэ дэнэ укъыздэкӏуа? Сэ нобэ адыгэ цӏыкӏум сыкъэкӏуащ. Ухуейуэ укъэкӏуа? Къыджепӏэжыфын мис мы псалъэжьыр? Я не знаю, что это. Псалъэжь, это пословица, не так жиӏат. Я не... Еплъыт, гупсыси, гупсыси жиӏэм. Афэрин, упсэу Тхьэм фыщӏигъэхьэ. Фэри жыфӏэж хъуну Тхьэм уигъэпсэу. Упсэу, узыншэ фыхъу.